guys. Kahuli din kami guys. Ayan o, igat. Buhay na buhay, malaki. Akala namin hindi ka makakauli. Samba. Yan guys o. Ito yung ano namin guys o. Yung isa dalag. Tapos ito yung igat. Dalawa na. Bali dalawa na yung huli namin. Hindi ko lang nabigyan yung isa kasi mamadali. Ayan guys. Ito yung ano namin, yung pangtuhog. Daat lang, daat. Yung sa amin laas. Ito ganito. Ayan. Ayan guys. Lalagyan ko pa ito ng pamain kasi naubos yung pamain namin. Kasi lang madilim. Ayan guys oh. Kala ko masisiro kami. Ilang katsamba. Ayan guys.